Un reunion na Aruba entre inspectornan di enseñansa di e paisnan den Reino ta haci e inspectornan mas critico pa cu calidad di enseñansa y ta hiba na adaptacion di instrumentonan di control. Pa algun, e encuentro tabata inspirativo. Ministernan di enseñansa di e paisnan den Reino a firma un protocol di cooperacion cu entre otro a señala cu mester stimula cooperacion riba tereno di inspeccion di enseñansa. Na Aruba a sigui duna contenido na esaki e siman aki. Aruba ta anfitrion un biaha mas di un konferensia di inspektornan di enseñansa. Na 2012, un seshon similar a tuma lugá ku e tópiko di seguridat den enseñansa i kon inspektornan ta kontrolá esaki. Despues di un konferensia di trabou na Kòrsou aña pasá, tabatin kontinuidat na Aruba. Den e konferensia anterior nos a papia ariba e instrumento ku nos ta usa ora nos ta drenta skolnan pa wak e lèsnan di e diferente maestronan i nos a deliberá na Kòrsou aña pasá sèptèmber en kuanto di e diferente formularionan, e instrumento ku bo ta usa i den e konferensia aki nos a usa e formularionan despues ku nos a hasi e adaptashonnan nesesario nos a usa e formularionan den práktika. E inspektornan a bishitá diferente skol pa aplikashon práktiko di un formulario di kòntròl riba kalidat di enseñansa. Hulanda ta koordiná e kuadro di kooperashon entre Kòrsou, Sint Maarten, Aruba i Hulanda. En het leuke van deze conferentie is geweest dat we nu met de instrumenten naar verschillende scholen in verschillende sectoren zijn geweest en daar de instrumenten die tot nu toe ontwikkeld zijn, zijn uitgeprobeerd. We hebben elkaars instrumenten ook gebruikt. Dus dat was een heel inspirerende aangelegenheid. En we gaan de volgende conferentie verder om het instrumentarium weer verder te verdiepen. En dan gaan we ons met name richten op de zorgleerlingen. Ora analisá diferensianan i puntonan similar, finalmente ta yega na un kuadro komun pa papia riba kalidat di enseñansa. Pa nos tur di e paisnan ku ta partisipá na e konferensia, nos ta ripará klaramente ku nos tin, maske ku nos tin e mesun meta, esta pa kontrolá, pa vigilá kalidat di enseñansa, nos ta mira ku tin e diferensianan. Pero e bunita di e konferensia ta ku apesar di e diferensianan ku tin, al final de kuenta ta e kalidat di enseñansa pa nos tur ta e loke ku ta primordial. Anto e balor ku un konferensia asin'aki tin, apesar di e diferensianan ta ku ora ku bo ta haña punto di bista di otronan, e ta hasi bo pa bo mira bo funshonamentu mas krítiko. E Inspektor General di Enseñansa di Kòrsou ta papia di diferensianan den e forma di traha di inspektornan. Mihó ilustrá esaki ku un ehèmpel. E diferensia ta por ehèmpel den laga nos bisa e manera di aserká, aanpak, ku bo por bisa ku e ta un e tur e inspekshonnan ta kopia di otro. Pasobra tur lugá tin nan mesun laga nos bisa nan mesun insteek, nan manera di mira kos. Anto ku laga nos bisa mi por duna un ehèmpel, seka nos por ehèmpel nos ta ora ku nos ta bai skol, nos ta bai skol, nos ta bai wak funshoná, nos ta bai wak lèsnan, pero nos ta mira mas bien e lès, nos ta focus riba e lès, e proseso di edukashon ku ta tuma lugá, enseñansa i edukashon. Akinan E e inspektornan ta wak e les, pero nan ta wak e funshonamentu di e maestro. Finalmente, si kier papia di kalidat di enseñansa i hasi komparashonnan práktiko entre e paisnan, mester desaroyá rekursonan di supervishon. Een toezichtsinstrumentarium waarbij we de principes gebruiken van het gedachtegoed van schooleffectiviteit. Het proces beïnvloedt de opbrengsten. Nou, we zijn bezig geweest met het ontwikkelen van het toezichtskader. Ieder op zijn eigen manier, met zijn eigen invalshoek, in zijn eigen tempo, vanuit de eigen context. En dat levert verschillen op, maar ook grote overeenkomsten. Giovanni Muller, Noticia Awenochi. Ora papia di kalidat di enseñansa, e promé studiantenan ku ta resaltá esnan ku mester di atenshon spesial. E Inspektor General di Enseñansa di Hulanda a menshoná esaki. P'esei mester profundisá den e rekursonan pa duna mas diferensiashon na e studiantenan aki. Esei. lo ta riba agenda pa e proximo conferencia di trabou cu ta den di dos mitar di 2014.